What is that one อันนี้คืออะไรใบจากเหรอลูกจากอ๋อ Baby you know that like a one kind of coconut but different Really? and we eat inside too Hmm. they have seed inside English called atap. what in English call again Atap. A tap? I've never heard of it. มีผ้าพรางมีผ้าพ we ราง eat the fish Yeah. we eat that Yeah. and you remember last night we have like a Thai dessert Mm-hmm. and I say like the curry is similar we eat Mm-hmm. yeah กินแค่ไอติมมะพร้าวกินเนี่ย Oh, it feels good. เมื่อวานนี้ปอนพาไปกินอะไรนะน้ำแข็งใส่ลูกตาล อ๋อ ก็เลยบอกว่าลูกตาลมันคล้ายๆกับต้นมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยต้นแล้วก็มาเจอลูกจากอีกก็ It's like, feels like the Amazon jungle out here. ชอบ จะบอกก่อนแฟนเรานี่มันใหม่มากมันไม่เคยไปไหนเลยแบบแบบไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆแบบว่าต้องแบบ I'm sure there's lots of big snakes and spiders out here, especially back in แฟน there. เรานี่ Very cool. เพื่อนอะไรเงี้ย Feels good right now, though. It's like we're halfway in the shade, and it's a little bit humid, but not too bad. So quiet.